Declaro y decreto que yo me amo y sé que solo me esperan cosas muy buenas para mí. No importa lo que digan las personas, yo no creo nada de eso, porque sé que para mí solo viene lo bueno y gratificante. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo me amo y sé que solo me esperan cosas muy buenas para mí. No importa lo que digan las personas, yo no creo nada de eso, porque sé que para mí solo viene lo bueno y gratificante. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo me amo y sé que solo me esperan cosas muy buenas para mí. No importa lo que digan las personas, yo no creo nada de eso, porque sé que para mí solo viene lo bueno y gratificante. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo me amo y sé que solo me esperan cosas muy buenas para mí. No importa lo que digan las personas, yo no creo nada de eso, porque sé que para mí solo viene lo bueno y gratificante. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo me amo y sé que solo me esperan cosas muy buenas para mí. No importa lo que digan las personas, yo no creo nada de eso, porque sé que para mí solo viene lo bueno y gratificante. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo soy libre para tener pensamientos maravillosos. Ya he superado las limitaciones del pasado y penetro en la libertad que yo me estoy convirtiendo ahora, porque sé que todo lo que yo deseo tiene que ser positivo. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo soy libre para tener pensamientos maravillosos. Ya he superado las limitaciones del pasado y penetro en la libertad que yo me estoy convirtiendo ahora, porque sé que todo lo que yo deseo tiene que ser positivo. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo soy libre para tener pensamientos maravillosos. Ya he superado las limitaciones del pasado y penetro en la libertad que yo me estoy convirtiendo ahora, porque sé que todo lo que yo deseo tiene que ser positivo. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo soy libre para tener pensamientos maravillosos. Ya he superado las limitaciones del pasado y penetro en la libertad que yo me estoy convirtiendo ahora, porque sé que todo lo que yo deseo tiene que ser positivo. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo soy libre para tener pensamientos maravillosos. Ya he superado las limitaciones del pasado y penetro en la libertad que yo me estoy convirtiendo ahora, porque sé que todo lo que yo deseo tiene que ser positivo. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo ya solté todos los miedos y dudas, porque ellos solo son mecanismos de retraso que me impiden tener lo bueno que yo siempre deseo tener en mi vida. Pues yo he dejado y he soltado todo eso y ahora elijo libremente que todos mis miedos y dudas son destructivos y no los acepto más, los borro y creo solo la paz en mi vida y en mi mente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo ya solté todos los miedos y dudas, porque ellos solo son mecanismos de retraso que me impiden tener lo bueno
que yo siempre deseo tener en mi vida. Pues yo he dejado y he soltado todo eso y ahora elijo libremente que todos mis miedos y dudas son destructivos y no los acepto más, los borro y creo solo la paz en mi vida y en mi mente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo ya solté todos los miedos y dudas, porque ellos solo son mecanismos de retraso que me impiden tener lo bueno que yo siempre deseo tener en mi vida. Pues yo he dejado y he soltado todo eso y ahora elijo libremente que todos mis miedos y dudas son destructivos y no los acepto más, los borro y creo solo la paz en mi vida y en mi mente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo ya solté todos los miedos y dudas, porque ellos solo son mecanismos de retraso que me impiden tener lo bueno que yo siempre deseo tener en mi vida. Pues yo he dejado y he soltado todo eso y ahora elijo libremente que todos mis miedos y dudas son destructivos y no los acepto más, los borro y creo solo la paz en mi vida y en mi mente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo ya solté todos los miedos y dudas, porque ellos solo son mecanismos de retraso que me impiden tener lo bueno que yo siempre deseo tener en mi vida. Pues yo he dejado y he soltado todo eso y ahora elijo libremente que todos mis miedos y dudas son destructivos y no los acepto más, los borro y creo solo la paz en mi vida y en mi mente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo he aprendido a escuchar mi voz interior y saber exactamente lo que me conviene hacer durante todo el día. Sé que me guía para que tome decisiones correctas, pues la inteligencia divina siempre está conmigo continuamente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo he aprendido a escuchar mi voz interior y saber exactamente lo que me conviene hacer durante todo el día. Sé que me guía para que tome decisiones correctas, pues la inteligencia divina siempre está conmigo continuamente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo he aprendido a escuchar mi voz interior y saber exactamente lo que me conviene hacer durante todo el día. Sé que me guía para que tome decisiones correctas, pues la inteligencia divina siempre está conmigo continuamente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo he aprendido a escuchar mi voz interior y saber exactamente lo que me conviene hacer durante todo el día. Sé que me guía para que tome decisiones correctas, pues la inteligencia divina siempre está conmigo continuamente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que yo he aprendido a escuchar mi voz interior y saber exactamente lo que me conviene hacer durante todo el día. Sé que me guía para que tome decisiones correctas, pues la inteligencia divina siempre está conmigo continuamente. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que la sabiduría divina que hay en mi interior me guía, me orienta y me indica qué es lo que debo de hacer y por dónde no debo de estar. Por eso yo sé que siempre que deseo consultar algo, esa sabiduría me sabrá dirigir para que yo haga siempre
lo correcto. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que la sabiduría divina que hay en mi interior me guía, me orienta y me indica qué es lo que debo de hacer y por dónde no debo de estar. Por eso yo sé que siempre que deseo consultar algo, esa sabiduría me sabrá dirigir para que yo haga siempre lo correcto. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que la sabiduría divina que hay en mi interior me guía, me orienta y me indica qué es lo que debo de hacer y por dónde no debo de estar. Por eso yo sé que siempre que deseo consultar algo, esa sabiduría me sabrá dirigir para que yo haga siempre lo correcto. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que la sabiduría divina que hay en mi interior me guía, me orienta y me indica qué es lo que debo de hacer y por dónde no debo de estar. Por eso yo sé que siempre que deseo consultar algo, esa sabiduría me sabrá dirigir para que yo haga siempre lo correcto. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto. Declaro y decreto que la sabiduría divina que hay en mi interior me guía, me orienta y me indica qué es lo que debo de hacer y por dónde no debo de estar. Por eso yo sé que siempre que deseo consultar algo, esa sabiduría me sabrá dirigir para que yo haga siempre lo correcto. Así es y hecho está. Nada ni nadie podrá impedir este decreto.